kai. Napa nang dihandaki kai bila kawa pasti dikabulakan. Bahasa kitanya pian hendak napa kai? Kaya namun kawa ulun kabulakan kayai barakat pian manolong anak ulun nang tacabur ujar si kuitan. Lalu nang kai betakun, sekalinya ada satu permintaan si kai. Apa ujar kai? Aku minta satu permintaan haja jar sidin. Aku hendak tahu siapa nang menunjul aku tadi jar sidin. Sekalinya kai ini ada nang menunjul juga. Ya Allah. Hendak tahu sidin siapa nang menunjul aku tadi. Loh, bapalak benar. Untung aku bisa bakunyung ujar sidin. Sekalinya kai tadi tajun kadaba istilah hendak menolong tapi ditunjul orang kerumpung kalau orang kai 4 Jumat nonton sekali ada yang menunjul kai tak cabur kai cabau. Lalu sudah tak cabur untung bisa berkunjung lalu menolongi anak nang tak cabur tadi hancapai ke tabingnya lo. Lantaran sudah tak cabur mau kada mawai selajur naik ke tabing menolongi kakanak nang tak cabur tadi. Nah, hari ini kita memasuki materi kisdab. Ya kah Bu? Kisdab kah? Okay. Kisdab, kisah handap. Di sini dari penjelasan ini nanti karena ada hasil yang bukan hasil sih, ada yang harus pian pikirkan dan ada yang pian kerjakan. Bapak ulang, dari penjelasan Bapak nanti Panjerian Nur ada yang nanti pian buat April Yonola lah, ada yang pian buat karena setelah mendengar penjelasan dari Bapak. Baik, sudah paham dulu tugasnya lah. Sebutin aja kena tugasnya, yang penting pian tahu dulu kena berlanjut pulang supaya di akhir kena materi kisdab ini ada hasil kisah yang sudah pian buat sendiri. Pertama dulu kisah handap. Bapak jelaskan dulu. Kisah handap adalah cerita pendek berbahasa yang di dalamnya memuat kebudayaan atau peristiwa yang dialami oleh orang Banjar. Buatkan orang mana? Orang Bima ujar desa yang kita sari. Orang Bima ke desa? Oh inggih, tapi lahir di Banjar lah. Kisah handap termasuk dalam bentuk cerita pendek. Oleh karena itu, kisdab memiliki karakteristik yang sama dengan cerpen. Baik, pertama dalam kisah handap itu terdiri dari dengari. Pertama judul. Bapak ulang, pertama judul. Pahamlah pian judul. Judul paham gak? Kada tahu jar si Rizky. Judul kada tahu lah. Ya biasanya dalam setiap cerita tuh ada bagian atasnya kalau lah. Contoh misalkan dari buku-buku cerita itu yang mamanya mengutuk anaknya jadi batu. Apa judulnya? Malin Kundang. Nah, Malin Kundang tuh judul ngarannya. Paham lah? Nggih. Apalagi lah? Yang orang maulah perahu tiba-tiba jadi gunung kah itu? Ada judulnya? Ada tahu? Tangkuban perahu. Nah, ada judulnya. Nah, itu maksud apa? Itu ngarannya judul. Yalah, Nah, selain judul masih terdengar suara rejala. Yang kedua, pengenalan situasi cerita, baik itu kena tokohnya, baik keadaan di mana tempatnya, itu nanti pian jelaskan lah.
Tulis dulu yang pertama, struktur, tulis di buku kalian, struktur cerita. Satu, judul, bacul. Nah, gondol ini kalau Nah, nanti tugas kalian ialah pian harus bisa mengolah cerita, tapi cerita ini pian ulah judul dulu. Pian ulah judul dulu. Kena cerita berikutnya, kena pian ulah, kena pengenalan karakternya. Tapi hari ini kita fokus ke judul. Paham dulu lah. Oke, ini tugas kalian kena. Baik, Bapak kisahkan nih salah satu contoh kisah hendak. Kan judulnya siapa nang manunjul. Siapa nang manunjul. Ini contoh ceritanya. Dengari, tengah hari di Jambatan Basit rami orang berkumpulan lantaran ada kakanak tercabur. Kebiasaan orang Banjar, bila ada melihat pina baga rumbung, lalu umpatan jua hendak tahu. Jadi kesannya di Jembatan Basit ada kakanak tercabur. Jadi banyak orang baga rumbung, kenapa aja hendak tahu. Nah, padahal biar banyak orang di sana, kadada nang bagarak saikung-ikung. Jingkar kuitan ke kanak, nang tajabur itu minta tolong. Lawan orang tapi kadada nang hakun manolongi. Nah, mamanya abot. Jingkar mamanya tolongi anakku tercabur, tolongi. Kisah. Sekalinya ada kai nang hakun bertajun ke bawah jembatan. Dari jembatan dari itu cabur siden lah, cabau nya siden, bunyi banyu nang babunyi lah. Imbah itu si kai langsung menolongi kekanakan nang tacabur tadi. Himung tacabur tadi. Selamat kekanakan nang tacabur itu berkat kai menolong. Nah, jadi pas kai mencabur dari Jembatan Basit tadi, hancap kai menolong. Liwar himung nang kuitan tadi kehimungan kai menolong. Bersyukur wan berterima kasih lawan kai nang sudah hakun menolong. Lalu sebagai ucapan terima kasih kuitan kakanak tadi bapadah lawan kai. Napa nang dihandaki kai bila kawa pasti dikabulakan. Bahasa kitanya pian hendak napa kai? Kaya namun kawa ulun kabulakan kaya barakat pian menolong anak ulun nang tacabur ujar si kuitan. Lalu nang kai betakun. Sekalinya ada satu permintaan si kai. Apa ujar kai? Aku minta satu permintaan haja jar sidin. Aku hendak tahu siapa nang menunjul aku tadi jar sidin. Sekalinya kai ini ada nang menunjul juga. Ya Allah. Hendak tahu sidin siapa nang menunjul aku tadi. Nah, bapalak benar. Untung aku bisa bakunyung ujar sidin. Sekalinya kai tadi tajun kadaba istilah hendak menolong tapi ditunjul orang kerumpung kalau orang kai 4 juma nonton sekali ada yang menunjul kai tacabur kai cabau. Lalu sudah tacabur untung bisa berkunjung lalu menolongi anak nang tacabur tadi hancapai ke tabingnya lo. Lantaran sudah tercabur mau kada mawai selajur naik ke tabing menolongi kakanak nang tacabur tadi. Nah itu contoh kisahan hendak. Nah tugas kalian silakan terkhusus kelas 4, 5 dan 6 ulah masing-masing judul aja. Judul. Kalau nang bapak kisahkan tadi siapa nang menunjul. Kasihan kayu untung bisa berkunjung sih deh. Kalau 1, 2, 3 duduk aja dulu. Kenapa pian pas kelas tinggi kan bapak suruh. Pikirkan judul nang hendak pian ulah.
bahasa Banjar. Adit. Silahkan Bapak beri waktu 5-7 menit. Bacakan judulnya. Disasahi anjing. Nah, judulnya apa tadi? Disasahi anjing. Oh, malah bahayanya ini. Baik. Anjing. Apa? Oh, anjing itu bahasa Banjarnya hadupan ya. Nah, karena digantilah pakailah disasahi hadupan. Disasahi hadupan. Oke, tepuk tangan dulu buat pakai. Wah, luar biasa. Selanjutnya kelas 5. Si Rafa. Ada kakanakan tajabur. Ada kakanakan tajabur. Oke, kita beri tepuk tangan dulu buat Rafa. Tajabur di mana kan nih? Gak ada tahu ya lo. Judulnya sudah pertanyaan. Selanjutnya kelas 4 nih berdua. Oh, luar biasa. Silakan si Rafik ya. Paus baluncat. Paus baluncat. Oh, malah lucu banget nih. Karena Bapak walaupun belum masuk akal. Tepuk tangan dulu buat Rafik ya. Oke. Selanjutnya Mirza Zanuar, judulnya apa? Mandi bakunyong. Mandi bakunyong. Mandi bakunyong atau mandi balumba, ya lah. Oke, tepuk tangan dulu buat Januar Mirza. Oke. Selanjutnya Kirana Prameswari, silakan perkenalkan judulmu. Tak dapat iwak lele. Tak dapat iwak lele. Oh, model pekawan hal lagi. Ya, kita beri tepuk tangan dulu buat Kirana Prameswari. Lucu banget tak dapat lah model. Kayak apa kabar lele nih. Selanjutnya si Lianowati. Maunjun lalu tajabur. Kada mendengar. Maunjun lalu tajabur. Maunjun lalu tajabur. Oh, ini Bapak Rahim Banar nah. Tepuk tangan dulu buat Melisa Lianowati. Selanjutnya Desi Anggita Sari, perkenalkan judulmu. Kalakuan adeng. Nyaringi? Kalakuan adeng. Kelakuan ading. Oke, tepuk tangan dulu buat Desi Anggita Sari. Selanjutnya Konita. Libur sekolah. Siapa karanya nih? Konita juga. Silakan judulnya. Libur sekolah. Libur sekolah. Parayan harusnya lah. Ada tur. Parayan sekolah. Karena judulnya diperbaiki. Parayan sekolah. Tepuk tangan dulu buat Konita Afifatus Sajidah. Terima kasih karena dari judul pian itu karena lanjutan dari kisah hendak yang akan kalian buat. Silakan duduk. Ya, siswinya agar ada judul yang sudah dibuat nanti lah. Minta tolong wali kelas nanti agar memang kegiatan ini kita terlaksana dengan sungguh-sungguh. Baik, anak soleh, anak soleha. Baik, kita langsung berdoa saja. Adab berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal an'amta 'alaihim. Maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Walhamdulillahi rabbil alamin.
baisukan